Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shakir, ibá RIG channel Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onoráre estokbal gorá zar. Aijja cónibar, 20 tarík, 6 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáñti así. Aijjar hóbor óilde, añára Rohingya muhájer kemfor mazé kidnaping ódde ar trafficking ókkol dinottú dine bari zargói de híyanolla buli añára ziín niki Rohingya báiyain ókkol asé híin asé, ek zagattú ar ek zagar mazé zaite becá bicí dhor ódde ar becá bicí muckilat ókkol fec gorá foré. Hás gorí ziín niki gura gara fuain ókkol asé, íinor asé, eskul modarasar mazé maa bafe de feçáite becá bicí ítara sinta báfona goré, honó endilla kidnaparor cíkarot fori ar honó kidnaping gorí loi zaibo né hín goré maa baf asé becá bicí ferecanot asé. Yiántu gotá hailla uggúa maiyafuare asé endilla kidnapare dóri asé 2 lak tiañ foijjonto asé tiañre kidnapare dawa goré. Ar zodi ki 2 lak tiañ di no faribó de óite kile maiyafua híbare asé zane céc gorí felaibo hoódde híyanolla buli. Ziín niki añára Rohingya kemfor mazé mozolum báiyain ókkol asé, ítarattu endilla zanor ódde malor sefti no tónor zoriya ek zagattú ar ek zagar mazé endilla zaite zaite becá bicí muckil ókkol ar becá bicí dhor loiyóre fec gorá foredde híyan zana giyé. Yá, zodi zodi tiañ loi diyo, yá, ar tara sura bola, yá, ar buli tara bole mari felaibo, zettún 2 lak tiañ no de, tún 2 lak tiañ dile ar sári dibo de. Yá, zodi zodi tiañ loi rakíyo. Híyar bador hóbor óilde, yián uggúa añára Rohingya bái añzi giyé goi, fua íbar nam óilde Rohimullah, bafor nam óilde Muhammad Husen, ar fua híba táke de ziyán niki Kutufalong Camp 5-or musarar ottú, 12 bolok asé, 12 bolokor mazé táke, ar bolokor mazír nam óilde Hashimullah. Ar fua híba aijje de 9 taríkka aijje, aijje asé 11 din foijjonto óiye, ar fua híba aijje de híyanolla buli maa baf asé becá bicí ferecanot asé. Ar fua híba asé mentality hótobor bála no, ar asé maa bafe endilla añzi giyé de híyanolla buli becá bicí ferecani gorí asé, onorár hañsé asé dorhás gorér. Ar fua híbare zodi honikka zodi onorá lof fodde óite kile, eskinor mazé diyé de nombor gán loi onorá zugazug goille maa baf asé fua híbar lof faibo. Híyar bador hóbor óilde, zibá niki Afganistanor Taliban sorkar asé híbaye goto hailla cúkkurbar din ratiya Pakistanor uore uggúa hámela goijjé. Hé hámela híba goijjé, ziyán niki Pakistan loi ar Afganistan loi bordari elaka asé, héndilla bordari elaka duwán foijjonto zagar mazé hámela goijjé. Hé zaga hé duniyan óilde, ziyán niki Pakistan headquarter Balochistan ar Khyber Pakhtunkhwa buli hoiyóre zaga asé, hé duniyanor mazé goijjé. Ar hámela ibá kiyólla buli goijjé hén goillé, héndilla Pakistanor headquarter asé, héndilla intelligence agency ókkol asé buli hoiyóre asé hámela híba goijjé. Ar ziín niki intelligence agency ókkol asé, iín asé héndilla Talibanor ulla information ókkol dedde híyanolla buli asé. Zibá niki Taliban sorkar asé híba asé goto hailla cúkkurbar din ratiya asé hámela híba goijjé. Ar hámela híba goijjé asé héndilla asmani hámela loiyóre goijjé buli hoiyóre asé Afganistanor zibá niki defence minister asé, defence ministeror torfóttu goto hailla cúkkurbar din asé postor mazé lekíyore hoiyé de híyan riport mutafek zana giyé. Híyar bador hóbor óilde, Bormar mazé héndilla zibá niki Bormar junta military asé híba loiyóre, ar ziín niki Bormar mazé bagir dhaái ókkol asé, iínor dormiyanor mazé héndilla dinottú dine lorai ókkol bari zongonor zoriya ziín niki decóitta pablik ókkol asé iínottú ek zagattú ar ek zagat zaite becá bicí muckil ókkol ói giyé goi. Hás gorí ziyán niki Arkan State-or Cópiyo cóor asé, Cópiyo cóoror mazé goto hailla zuhuror bade Bormar military héndilla ziín niki terrorist mob bagi asé, iín loiyóre asé uggúa lorai óiye. Hé lorai híbar zoriya asé ziín niki decóitta manúic ókkol asé, iínor asé becá bicí gór bari ókkol luksan ói giyé, ar hítarar asé becá bicí héndilla, becá bicí manúic ókkole zohóm ókkol faiyé de híyan asé riport mutafek zana giyé. Aró asé héndilla Bormar military loi héndilla ziín niki Bormar bagir dhaái asé híin loi asé, ziyán niki Tenera Dhengor Bumpiyan cóor asé, Bumpiyan cóoror mazé asé uggúa zobordos maramari. Hé maramari híbar zoriya asé ziín niki Bormar military asé, Bormar junta military hé saidottú asé ancto zon foijjonto héndilla military mori giyé goi. Ar asé héndilla pablik ókkol asé becá bicí zohóm faiyé, ar pablik ókkol asé becá bicí gór bari ókkolor luksan ói giyé de híyan riport mutafek zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddur, onorá buzí faijjó buli acá gorí. Video saiyé de híyanolla buli onorá RIG channelor torfóttu becá bicí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.